tso cov tub mus kawm xwb, cov niag poj niam cov niag ntxhais nws tsis tau kawm ntawv no ces nej tuaj yuav ces nej yog tau hub xwb no tsis tau zes dab tsi hauv li na, tsis muaj nyiaj nyob hauv na. Lub hub thiab cov zes, zes mas cov nyiaj nyob hauv lub hub, ho lub niag hub no ces hub qhuav xwb. Ces nej coj mus ces tsheb qab plag qab yiag to xwb. Tsis muaj kev txawj kev ntse dab tsi, mus teev tiam xwb, mus xwj mus, yog yawm tsis tau yawm thiaj yuav nees, puj tsis tau puj thiaj yuav nyab, coj mus tsheb qab plag qab yiag to xwb ces zoo li peb cov ntxhais cia li pib tsis muaj nqis zuj zus, cov niam tsev cia li tsis muaj nqis zuj zus. Tab sis hnub peb los nkag rau Vajtswv lub teb chaws ces peb pom tias poj niam thiab txiv neej nws muaj nqis ib yam, muaj peev xwm ua tau Vajtswv hauj lwm ib yam. Tab sis vim lawv muaj lub siab mos mos muag muag ces peb yuav tau tswj lawv kom lawv txhob raug dab tsi no dag mus xwb. Tab sis lawv tseem ua tau num ntau tshaj peb cov txiv neej ua. Thaum xib hwb Young Detroit nws muab cov txiv neej ua tsis laib no, lawv ua cell group, lawv ua small group, ua koom cell, koom cell na yom. Ces lawv ua tsis tau li. Cov niam tsev tias xib hwb, yog koj tsis xav li cas no, tso rau peb cov niam tsev ho sim saib. Ces lawv tso cov niam tsev sim no, ua cov niam tsev kub siab siv zog, lawv ua tau, ces neeg pib tuaj koom ces pib coj tau neeg los ntseeg Vajtswv. Ces nej hnub no lawv pawg ntseeg tas, tus thawj saud tseem yog txiv neej, tab sis cov nyob ua hauj lwm qis hauv ces cov tes taw, cov hauv yog poj niam tos tug ua. Ces peb ib txhia tsis paub siv qhov ntawd na, ces peb cov church cia li tsis muaj zog. Yog nyob hauv peb pawg ntseeg yog peb siv txiv neej nkaus xwb, peb mus tsis tau, peb loj hlob tsis tau txog ntawm no. Ces peb siv poj niam tseem ntau tshaj peb cov txiv neej os. Cov poj niam peb tseem siv ntau tshaj peb cov txiv neej, tab sis peb tsuas yog tsis pub ua tus loj kiag hais tias nws yuav los txiav txim siab txhua yam txhua tsav. Kuv yeej tseem yog tus txiav txim siab txhua yam txhua tsav tias qhov twg yog qhov twg tsis yog, kuv yog tus paub Vajtswv txoj lus, kuv yog tus hais nws yuav tau mloog. Ces ib tug niam tsev ib tug ntxhais hluas twg nws tawm tej hais tej yam txawv txawv tuaj, kuv tias ho koj tsis yog, tsis yog koj lus kub qhov na, ces tau tso tseg na, nws cam kuv na, ces kuv yeej tias koj txhob ua hauj lwm ntxiv, qhov koj yuav ua tau teeb meem. Tiam sis yeej tsis muaj li ntawd thiab. Yog thaum lawv paub li ntawd, lawv paub tias xib fwb yog tus paub Vajtswv txoj lus zoo lawm, peb yuav tau fwm xib fwb, xib fwb hais li cas ua li ntawd ces thaum kuv tso lawv ua hauj lwm ces lawv yeej nug kuv, lawv yeej nug tias xib fwb peb yuav ua no, peb ua no, qhov no koj xav li cas, qhov no puas tau. Ces muaj tej yam kuv yeej tias qhov koj ua tau, qhov koj tsis ua, tej zaum yuav tsis xav hais. Cov poj niam mloog lus tshaj cov, kuv muaj teeb meem nrog cov txiv neej. Cov txiv neej mas tsis hais yus, nws ua nws los xwb, yog koj hais ntau mas nws tias xib fwb, ces kuv tsis ua lawm, tso tseg. Ces tseem nyuaj tshaj yog poj niam, poj niam mas koj tias tsis ua li koj ua li no, nws tias ok, ua li mas xib fwb mam ua li koj hais. Lawv tseem txo hwj chim, Vajtswv tseem siv lawv tshaj cov txiv neej thiab os. Nej tau xyaum siv poj niam pab nej thiab, tiam sis qhov peb pab team tuaj no, peb xav kom kuv los hais los koj xav kom kuv los ceeb toom rau nej thiab qhia nej mas, lawv tuaj cia xyuas nej mas lawv pom tias zoo li cas nyob rau nej cov pawg ntseeg, nej poob mus rau kis ntawd thiab na. Nej poob mus rau kis cov poj niam cia li zaum ntsia lawm xwb, cov txiv neej ua tau cas yuav ntawd xwb. Ces xib fwb Andy thiaj nug kuv tias cas kuv pom koj tsev neeg cas koj cov ntxhais koj cov tub lawv ua hauj lwm Vajtswv hauj lwm ib yam nkaus, cas lwm cov Hmoob cas zoo nkaus cov tub ua xwb, poj niam tsis muaj cai ua lawm, yog ua li cas? Koj pab mus piav me me rau pab no kom lawv paub siv cov ntxhais thiab cov poj niam thiab tsis thiaj ua tau pawg ntseeg thiaj li loj hlob tau na. Ces kuv mam li siv sij hawm los qhia nej, ces qhov kuv los qhia nej tag kis no mas yeej tsis nyob peb qhov lam kas na, tab sis Vajtswv cia li tso peb lub siab kom peb hais rau nej xwb. Ob yam ntawd yog ob yam tseem ceeb nej yuav tau ceev faj, tab sis txhob muab ceev.